Demsora Kochisora constituency ni Chandrahangso kamio tei South Dumasora amchaio khlaijakha kaisa joining program. A pandani bisingtwi dal bidal bodol yakarwi 46 family ni 134 voters romkha BJP bodolni bana. Abo haikheno bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Bharat Mata ki Jai. BJP Zindabad. BJP Zindabad. নবাগতদের স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। নবাগতদের welcome. Welcome, welcome. Tipra Motha yakarwi BJP phainairok chwng bongno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha yakarwi BJP phainairok chwng bongno lamsogo. Lamsogo, lamsogo. ADC chongbarni swkang hasteni dal bidal kami amchaio khlaijagwi tongo bodol swlaimani panda. Abo haikheno koktisalo BJP ni luajijakma bai khlaijakha bodol swlaimani panda. A salni pandao manjakha montri Bikash Debbarma, Karamsora Mondol achukphang Sanjit Debbarma, BJP ni tangphang Paritosh Debbarma, Kwcham Mondol achukphang Brojolal Tripura, Radhamala Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulono a salni bodol swlaimani pandao kok sakha pandao manjaknai narwairok. Tini obo jaga o wngkha mondol twi hwnkha khe 48 Karamsora mondol ni bwkhak twi tini ADC constituency hwnkhe Monu Soilengta constituency ni Hoku Twisa amchaio. O jaga o tini borok swkango Tipra Motha khlai tongmani. Phiyaba borok Tipra Motha khlaimani yagulo phano nukha, Tiprasa thansa hwnwi chiriklai tongmani jaga o. Bongni kubuni jagani kokto bad no rikha. O Hoku Twisa amchaio koyek din swkang Tipra Motha rok joining program tei lama himboto program khaikha. Phiyaba borok nukha chwng Bangla kok sakha hwnkha khe chwng khe Tiprasa khai thangphu. Chwng Tiprasa rok BJP khe hwnkhe wansa khai thangphu. Hwnkhe phiyaba tabuk borok narok hwnkha khe neta ni aswk kheno obab wngkha, Tiprasa neta ni aswk kheno obab wngkha. Wansa neta no 82 mile ni tubuwi se hire khaiwi tubuwi o jaga Bangla bai slogan riri tonikha. Nini tabuk borok srai srai no nukha je Tiprasa thansa hwnmani abo tabuk mungsa phano kwrwi kha, tabuk borok srai srai no sikha, puila jati ulo party hwnmani abo kwrwi kha, tabuk puila party se nango borokni, ulo se jati nango, borok Tiprasa no thansa khlai di, borok mannai hin samani chini o jaga ni am jonota borok rok nugwi tongkha je, borok Tiprasa rok thansa wngo, borok MLA malai kha, MDC malai kha, beton barilai malai kha, nini tender ni rang, nini o commission rang chalai malai kha, abo simi se tong sio. Tei o neta peta hwnwi kisa misa tongnai rok borok simi phutrung phatrang choli lai tongkha, Tiprasa ni hamkrai ni bagwi borok mungsa phano khlai liya. Abono bujiwi tini o jaga ni borok rok tini 11 family ni 38 voter tini Bharatiya Janata Party ni bana o rom phaikha, tini borok no lamsogwi nahakha chini rajyo ni, chini jonopriyo jonojati Tribal Welfare Minister chini borom gwnang Bikash Debbarma ni yak romwi borok tini o jaga o kwtal khe yapri se paikha, kwtal khe yapri se painai rok no chwng kha bai khu bai no lamsogo. Bongni kunu tophat kwrwi, bongni je bukhuk bai chini sago, bongni samung kunu kwrwi, bongni bukhukni samani bai bongni je samung kunu thansa kwrwi hinkhe film hinkhe aboni bagwi ang tini je haste to tabuk bortomano chini Pradhan Mantri Narendra Modi ni je twijlangmung bai sara desh ni salai phung tabuk bortomano chini Bharat borsho tabuk agini salai busuk se agai tongkha, chwng obono naikhwnwi no chini Tripura rajyo gobo age je koto bosor Congress sason khaikha, Congress sason khaimani pore dino tabuk CPM 25ta bosor sason khaikha, hingkhe 25ta bosor sason khaimani bai je tabuk bortomani je sason BJP sason prai 7 bosor hai sason khaimani bai 25 bosorni sason sala aro tabuk kuchuk kamani hai khe nugwi tong, hingkhe chwng oboni bagwi chwng tini je chini Tiprasa no mwthang nai hingkhe BJP party ni hai chwng o party no bisas khe chwng tini BJP party no jogdan khaima BJP party ni je samung khainai hinwi chwng tini oro samung rok phaikha chwng. Acha nini logi o, mane nini logi o koijona rok? Motamuti chwng to tini je chwng joining khe chwng mane kwbangma borok sago mane onyo jaga rok chwng khanago mane sadharon voter oborok bo poribar romo hinkhe chwng oborok khe bongno khe mane chwng sangothon se romo motamuti chwng je karjokorta khaini chwng main main leader chwng bongno se chwng twi roi chwng main main chwng prai soi sat poribar chwng main karjokorta khe chwng obo family to prai 30 35 family to voter hinkhe tar phung bangwi mano 40, 50, 60, 70 voter bango chwng oboni bagwi chwng bongno khai chwng sangothon se romo chwng bongno khai mane party goto party member romya chwng je party member chwng main main leader chwng obo sing chwng jogdan khai chwng khai. Aswk puilano Demsora Kochusora constituency ni Chandra Hangso kami o dal bidal bodol yakarwi 35 family ni 96 voter romkha BJP bodol ni bana. Abo hai kheno South Damsora ni Nitya Kumar Para o 11 family ni 38 voters romkha BJP bodol ni bana. Bodol ni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. Longtrai Beren simi Kiron ni kokthum chini khorang.